De cierto os digo que entre los que nacen de mujer no se ha levantado otro mayor que Juan el Bautista, pero el más pequeño en el reino de los cielos mayor es que él. Qué amable eres, Jesús. Nos has hecho mayores en tu reino, Señor. Nos has dado una condecoración de ser mayores, Señor. Estoy impresionado, Señor, con esa palabra. Somos generales del reino. Desde los días de Juan el Bautista hasta ahora, el reino de los cielos sufre violencia y los violentos lo arrebatan. El que tiene oídos para oír, oiga. Mas ¿a qué compararé esta generación? Es semejante a los muchachos que se sientan en la plaza y dan voces a sus compañeros diciendo: os tocamos flauta y no bailaste, os endechamos y no lamentasteis. Porque vino Juan que no comía ni bebía y decían: demonio tiene. Vino el Hijo del Hombre que come y bebe y dicen: he aquí un hombre comilón y bebedor de vino, amigo de publicanos y de pecadores, pero la sabiduría es justificada por sus hijos. Espíritu Santo, tú eres la sabiduría de Dios. Hoy te justificamos, Jesús. Hoy te justificamos, Espíritu Santo. Somos tus hijos, Padre, y te justificamos. Justificamos tu sabiduría de todo lo que acontece, de todo lo que está sucediendo. Tú eres sabio y te justificamos, Señor. Querido Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Que mañana Él está aquí. ¿Lo sienten? Él está aquí. ¿Lo puedes sentir? Está aquí. Quisiera ver las manos de las personas que el jueves mi esposa y yo recibimos una revelación de que la gente que está en angustias, muchas de ellas sí es por una opresión demoníaca, que están en depresión, sí es por una opresión demoníaca, pero también es por un problema hormonal. Y has estado sufriendo, y puede ser que tu problema es hormonal. Así que levanten sus manos las mujeres que tienen ese problema. Levanten sus manos, levanten sus manos. Dile: Señor, sáname, sáname. Necesito que 10 mujeres se pongan aquí enfrente de las que tienen problemas hormonales. Esther, ¿podrías venir un momento? Si te puede ayudar Julie. Padre, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, sé tú el que establezcas el perfecto balance en sus hormonas. En el nombre de Jesús. Padre, tú nos has hecho a tu imagen y semejanza, Señor. Te pido que esa semejanza se manifieste en nosotros en todas las áreas de nuestra vida. Padre, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Eres sana, hijita. Libre ya. Sana tus hormonas, sana tus hormonas. Sí, el diablo te ha engañado. El diablo te ha engañado. Eres libre tus hormonas. Eres sana, hijita. Eres sana. Eres sanada, hijita. No más, no más, no más. Eres sana. El Señor ha dicho que tú eres mayor en el reino. Y mayor es el que está en ti que lo que está, de lo que estás padeciendo. Mayor es el que está en ti que lo que está sucediéndote.
Toda angustia se va. Todas las hormonas se sanan. Se sanan. Se sanan. Se sanan. Eres sana. No más sufras. No más sufras. Al sonido del shofar estamos. Y Dios está tocando. Estamos tocando el shofar. Todos estos días hemos tocado el shofar. Hay una guerra en lo natural y en lo espiritual, porque el reino de los cielos sufre violencia, se está haciendo fuerza, y los violentos lo arrebatan. Los mayores, desde los días de Juan el Bautista, no se ha levantado otro más grande que él, pero el menor en el reino es mayor. Mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. Por eso soy mayor. Wow. Pueden tomar asiento, gracias. Los cielos se están convulsionando. Mateo 11:12, los cielos están convulsionando. Y lo que acontece en nuestra nación con tanta sangre derramada es increíble. Un espíritu de muerte, un espíritu diabólico ha venido rondando, como lo que está sucediendo, como ya sabemos, lo de Hamás en contra de Israel, y Hezbolá se ha levantado, e ISIS, realmente Hamás es ISIS, y se han levantado. Irán amenaza y están levantándose, tratando de impulsar a los demás árabes para venir y atacar. Este ataque de Hamás fue increíble. Lo hicieron en un día, creo que era la fiesta de los tabernáculos. Era un tiempo donde tú tenías que, en los tabernáculos te metías en las enramadas y tenías que hablar a Dios y darle tu corazón y recibir el corazón de Dios. Y ahí estaban, y el último día de fiesta de esos tabernáculos, el Señor habló y dijo que los ríos del Espíritu Santo vendrían. En el último día de gran fiesta, el Espíritu de Dios vendría. Pero ellos, ¿qué hicieron? En Tel Aviv, estaban ahí e hicieron como unas enramadas, unos lugares para adorar al Señor, y llegó un grupo del orgullo y los sacó y los quitó, y luego de ahí se fueron a Jerusalén, este grupo del orgullo, y haciendo todas sus cosas que hacen y vistiéndose como se visten. Y luego los jóvenes, en lugar de estar en la fiesta del tabernáculo y estar dándole su corazón a Dios, ¿dónde estaban? En una fiesta en el desierto. ¿Y saben lo que había ahí? Una efigie de Buda. Y ahí estaban en el desierto. En lugar de meterse en el Señor y cobijarse con el Señor, estaban todos esos jóvenes en la fiesta en el desierto, drogándose y embriagándose ahí en el desierto. Y en ese momento cayeron paracaidistas y arrasaron. Tenemos unas imágenes, me han llegado unas imágenes de lo más tristes, de lo más desastrosas. Mataron hasta los perros, los mataron, los animales que tenían los mataron, incineraron a gente, incineraron a niños, mataron, degollaron a bebés, sus cuerpos los arrojaron por diferentes partes. Tengo imágenes horribles, no se las quiero pasar, pero quiero pasar unas nada más ahí breves de los niños que tenemos que mirar, cuidar nuestras generaciones y pasar y traspasar nuestro corazón, el corazón de Dios a ellos. Vean esto: los animales sangrados, los carros quemados, atados, secuestrados, así los mataron, así se los llevaron. Los niños lo dibujaron. Sí, Señor. For some childhood ends in a moment. Sí, Señor. Tú dijiste que traerías libertad sobre aquellos cautivos, Señor. Que liberarías del tirano. Estos tiranos, Señor, tú intervendrías y los librarías. Tú lo prometiste, Señor. Nos ponemos en el lugar de estas familias, estos esposos, estos soldados, Señor, que sus familias han sido tomadas cautivos y algunos asesinados.
Hoy te pedimos, Señor, por los que todavía están con vida, que tu terror caiga sobre estos perversos y malvados. Que tu terror caiga, Señor, y sean liberados como lo hiciste un día con Faraón, que les dijo: ya lárguense, váyanse. Que así los suelten, Señor, y regresen a sus familias, a su país, a su ciudad, Señor, te lo pedimos. Hoy nos ponemos en el lugar de esas mujeres, esos padres, esas madres, Señor, que sus hijos los tomaron cautivos y algunos los asesinaron. Espíritu de Dios, tal vez no te conocen, pero tú eres el consolador. Que en medio de este tiempo traigas el consuelo y sus ojos sean abiertos para que conozcan al príncipe de paz, su Mesías. Que puedan conocer a Jesús y salvación llegue a las casas. Que ahí donde te dieron la espalda hoy se puedan volver a ti, Señor, te lo pedimos. Clamamos por la paz de Israel, Señor. Clamamos por la paz de Jerusalén, en sus muros, en sus palacios, en sus familias, en las casas, Señor. Te pedimos que les bendigas y que les guardes. Que hagas resplandecer tu rostro sobre ellos. Tengas de ellos misericordia. Señor, alza tu rostro sobre ellos y pon en ellos paz. Bendecimos esta tierra, Señor. Hoy hay un dolor en nuestro corazón. Tal vez no lo llegamos a dimensionar como ellos lo están sintiendo, pero nos ponemos en su lugar para que la brecha que se abrió a través de la perversidad y del pecado sea cerrada, Señor. Perdona, Señor, a tu pueblo. Si se humillare tu pueblo sobre el cual tu nombre es invocado, y buscar en tu rostro y clamaren y te pidieren perdón, tú vendrías y sanarías la tierra. Sana Israel, Señor, sana la tierra. Te pedimos perdón por adorar a Buda. Te pedimos perdón por hacer perversidad. Te pedimos perdón, Señor, por no voltear a ver tu rostro y no celebrarte en el día que teníamos que celebrarte. Te pedimos perdón, Señor. Te pedimos sana nuestra tierra, sana nuestra ciudad. Te pedimos, Señor, que traigas restauración, que traigas vida. Oh Padre, clamamos a ti, al Dios de misericordia. Que tu ira cese, Señor, y que tu misericordia se derrame. Que la verdad, Señor, se encuentre con la paz y que se besen sobre nuestra ciudad. Se besen sobre Jerusalén una vez más, que brote de nuevo la salvación. Clamamos y te pedimos, Señor, trae a tu pueblo vida. Que los ojos sean abiertos, Señor, y sus oídos destapados para mirar a aquel que traspasaron. Que derrame sobre tu pueblo un espíritu de gracia y de oración como nunca antes. Te lo pedimos, Padre. Clamamos a ti y tú nos responderías. Tú lo prometiste, que responderías con cosas grandes y ocultas que no conocemos. Hoy, Señor, necesitamos tu respuesta. Necesitamos tu intervención. Padre, no tardes. No tardes. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Levántate, Dios. Sean esparcidos tus enemigos. Como se derrite la cera delante del fuego, así sean consumidos tus enemigos, oh Dios. Padre, levántate tú y el arca de tu poder. Perdona nuestro pecado, perdona a Israel, perdona a esos jóvenes, Señor, perdona a esa gente, oh Padre. Sí, bendecimos a Israel, pero también te pedimos perdón por sus pecados, Dios. Por sus ídolos, su dinero siendo su idolatría, oh Dios. Perdona, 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 oh Dios. Libra, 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 Señor. Libra a Israel natural y libra a Israel espiritual. Mira el pacto, Señor. No duerme ni descansa el que guarda Israel.
tú no duermes. Que nuestro clamor llegue delante de tu presencia, como en los días de Moisés. Y te acordaste de Israel, y te acordaste del pacto. Que hoy nuestro clamor suba, que nuestro clamor suba delante de tu presencia, que nuestro clamor suba delante de ti. Y mira el pacto, mira tu palabra, Señor. Tú no eres hombre para que mienta, ni hijo de hombre para que se arrepienta. Si tú lo dijiste, lo vas a hacer. Dijiste que nunca nos dejarías, que nunca nos vas a desamparar. Y hoy te pedimos perdón y nos humillamos y nos ponemos en el lugar de aquellos que han pecado, Señor. Perdónanos, perdónanos. Quita toda tibieza de nuestro corazón. Quita toda tibieza y perdónanos. Perdónanos, Señor. Hoy nos acercamos confiadamente ante el trono de la gracia para encontrar perdón y ayuda y el oportuno socorro. Padre, no tardes, no tardes, no tardes, Señor, no tardes. Te lo pedimos, que hoy como iglesia seamos un solo cuerpo, una sola oración, una sola palabra, un solo clamor, un solo clamor, una sola oración. Seamos uno para decirte perdónanos, perdónanos. Perdona nuestra tibieza. Perdona todo lo que te hemos ofendido por dejar tus mandatos, por dejarte a un lado. Perdónanos, Señor, pero ten misericordia. Ten misericordia. Tú dijiste que si nos volvíamos de nuestros malos caminos, tú escucharías desde los cielos y descenderías. Ven y desciende. Ven y desciende. Inclina los cielos y desciende. Y defiende a tu pueblo. Y defiende a tu pueblo, Señor. Que se pueda ver que hay Dios en Israel. Que hay Dios en Israel. Señor, despide relámpagos y disípalos. Envía tus saetas y túrbalos. Aquí están tus saetas. Oh, envía tus saetas y túrbalos. Turba a todos los enemigos. Túrbalos, Señor, que se detengan de hacer lo que están haciendo y frustra sus planes. Envía tus relámpagos y disípalos. Envía tus saetas y túrbalos. Envía tu mano desde lo alto y redímenos y sácanos de las muchas aguas, de la mano de los hombres extraños. Libera a tu pueblo, Señor. Guárdales y protégeles. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Guárdale, Señor. Guárdale, Señor. Ayuda a tu pueblo, Señor. Tú eres su pronto auxilio, su escudo, Señor. Sana su tierra. Tú has dicho, Señor, que si nos humillamos, tú sanarías, Señor, la tierra. Sana la tierra de Israel. Sánale, Señor.
Sánale, Señor. Nos humillamos, nos ponemos en la brecha, Señor, y te pedimos, sánales. Sana su tierra, Señor. Tú eres su pronto auxilio, Señor. Ven sobre Israel. Ven, Señor. Eres su pronto auxilio, Señor. Perdónanos, Señor. Perdona, Señor. Hemos ofendido tu nombre, pero te pedimos hoy perdón. Sana nuestra tierra, sánala. Sánala, Señor. Tu misericordia, Señor. Te pedimos, Señor, tu misericordia sobre Israel. Tu misericordia. Y tú eres su escudo. Tú eres su escudo, Señor. Su pronto auxilio, Señor. Disipa a sus enemigos, Señor. Disípalos, Señor. Trae, Señor, sanidad sobre, Señor, sobre tu pueblo, Señor, sobre Israel, Señor. Sánale. Tu paz, tu paz, tu paz, Señor. Tu paz. Hoy, Señor, levantamos un clamor como iglesia. Clamamos al Señor de nuestra salvación. Ayúdanos. Ayúdanos, Señor. Libéranos de nuestros enemigos. Y, Señor, perdona los pecados de nuestra tierra, los pecados de tu pueblo. Perdona nuestros pecados. Oh, perdóname, Dios. No estés airado más contra nosotros. No estés más enojado contra nosotros. Sea manifestada tu misericordia, Dios. Trae libertad al cautivo. Haz caer las cadenas del que está preso, del que está siendo violentado, Señor, de los que sufren violencia, de los cautivos. Libera, Señor, como lo hiciste con Pedro. Y, amado Dios, nos levantamos en contra del enemigo, pidiéndote, Señor, que sea notoria la venganza de la sangre de los que han sido ultrajados, Señor. Que sea notoria tu venganza. Lo dice tu palabra, Señor. Y que tu misericordia, Señor, sea evidente. Que no se diga que no hay Dios en Israel. Ayúdanos, iglesia, dile: ayúdanos, ayúdanos. Que no se diga que no hay Dios. El Dios de nuestra salvación sea notorio en nuestra tierra, en Israel, en este lugar, Señor, y en nuestra vida. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Señor. Al cautivo trae libertad, Señor. A los niños, Señor, sustráeles de ahí de donde están con el enemigo, Señor. Y haya paz en tu casa, Señor. Y haya paz, Señor. Que llegue hoy delante de ti nuestro clamor, Señor. Inclina tu oído esta mañana. Inclina tu oído esta mañana, Señor. Te suplicamos. Haya paz en tu tierra, Dios. Haya paz en tu tierra. Israel, te bendecimos. Israel, la paz del Señor sea derramada sobre ti. Los ríos del Espíritu, tu paz, Señor, en cada rincón, en cada casa, en cada corazón ultrajado, Señor. Vengan a salvación y sea evidente tu brazo poderoso en estos tiempos, Señor. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Ven, Señor. Ven y no tardes, Señor. Ven y no tardes, Señor. Ven y no tardes. Señor Jesús, ven. Señor Jesús, ven. Oh, Señor, salva, ven. Jesús, ven. Jesús, ven. Ven, Señor. Jesús, ven. No tardes, Señor. Oh, no tardes, amado Dios. Nosotros te hemos de alabar para siempre, Señor.
Tu pueblo te alabará para siempre a causa de tus miles y miles de misericordias, Señor. Lo hemos de ver una vez más, Señor. Una vez más la iglesia dice: ayúdanos, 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 ayúdanos. Sálvanos, Señor, y nosotros te alabaremos para siempre. Ayúdanos, sálvanos, y nosotros te alabaremos para siempre, Señor. Oh, levanta tu voz, iglesia. Levanta tu voz. Vamos a ponernos en pie y levantar nuestra voz delante de Él. Nos unimos a ti, Espíritu Santo, y decimos: ven, Señor Jesús. Perdona el pecado de México, el pecado de la tibieza de México, de ser tibios, Señor. Tú dices que a los tibios los vomitarás de tu boca. Yo rechazo la tibieza en el nombre de Jesús. No la acepto. Nos han vendido la idea de tibieza, Señor. Han querido imponernos la tibieza. Yo la rechazo en el nombre de Jesús. Perdona el pecado de nuestros gobernantes de tibios. Perdona el pecado de México, de unirse a los y no condenar estos pecados de lesa humanidad. De no hablar contra esto que hicieron de lesa humanidad, oh Dios, estos crímenes. Escúchanos, oh Dios. Levantamos nuestro clamor. Clama a mí y yo te responderé, y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Oh Dios, oh Dios. Oh Dios de las venganzas, oh Dios de las venganzas, ven y muéstrate. Vístete, Señor, cíñete de poder. Que las nubes y oscuridad se alejen, Señor. Que retrocedan las tinieblas. En el nombre de Jesús. Vamos, vamos, vamos. Día y noche clamo a ti, oh Señor. Llegue mi oración a tu presencia. Inclina tu oído a mi clamor, porque mi alma está hastiada de males. Nuestra nación cercana al Seol, nuestras generaciones, nuestros hijos cercanos al Seol. Cierra la boca del infierno, Dios. Que no seamos como hombres sin fuerzas y abandonados. No permita, Señor, que estemos en hoyos profundos de tinieblas. Levántate, Dios. Levántate, Señor. Levántate, Señor. Levántate tú y el arca de tu poder. Levántate tú y el arca de tu poder. No menosprecies la oración de tu ungido. No menosprecies la oración de tu pueblo. Perdona, Señor. Si se ha roto el pacto, si tus siervos han roto el pacto, perdona, Dios. No destruyas sus fuerzas ni sus muros, oh Dios.
Y todo lo oculto sea sacado a la luz, oh Dios. Todo lo oculto, Señor. Oh Dios, Dios, Dios. Levántate tú, Señor, y el arca de tu poder. Que de tu boca salga fuego consumidor, carbones encendidos. Inclina los cielos y desciende, Señor. Que se quiten las densas tinieblas de nosotros. Cabalga entre tus querubines y vuela, Señor, sobre las alas del viento. Que por el resplandor de tu presencia las tinieblas pasen. Truena desde los cielos, oh Dios. Altísimo Dios, da tu voz. Da tu voz. Granizo y carbones de fuego. Envía tus saetas, dispérsalos. Lanza relámpagos y destrúyelos. Danos el escudo de tu salvación, Señor. Y cíñenos de fuerzas para la pelea, Señor. Cíñenos de fuerzas, Señor, para la pelea. Cíñenos, oh Dios. Cíñenos, oh Dios. Despierta, Señor, como quien duerme. Como un valiente que grita, excitado del vino. Hiérelos. Hiera a tus enemigos por detrás. Dales perpetua afrenta. Despiértate, Señor. Despiértate como poderoso gigante. Y grita en estos momentos, Jesús, como valiente que grita excitado por el vino. Vamos, Jesús. Vamos, Señor Jesús. Oh Dios mío. Oh Dios mío. Dios te está llamando a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Es una mañana controlada por el Espíritu Santo, no me cabe ni la menor duda. Yo debería estar en estos momentos dando ya la conferencia. Hemos estado 1 hora de clamor. Hemos estado 1 hora. Una hora con 1 minuto, 20 segundos hemos estado. Yo debería estar dando la conferencia. ¿Y saben cómo se llamaba mi conferencia? Nuestra lucha. Que suenen los shofares. Nuestra lucha, que suenen los shofares. Vuélvete un shofar para Dios. Vuélvete un shofar para Dios. Vuélvete un shofar para Dios. ¡Oh! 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 Vuélvete un shofar. Nuestra lucha. Vuélvete un shofar para Dios. Vuelve tú. Despierta, iglesia. Despierta, iglesia. Despierta, iglesia. Vuélvete un shofar para Dios. Nuestra lucha no es contra carne y sangre, sino contra principados y potestades y gobernaciones y huestes viviendo en las regiones celestes. Nuestra lucha, tocamos contra esas potestades nuestro shofar de victoria. Tu boca es un shofar. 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 Nuestra lucha. Toca el shofar
Y anúnciales a esas potestades, a esos principados, potestades y gobernaciones que son vencidos. Fortaleceos en el Señor y en el poder de su fuerza. Oh, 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 oh. Barra, no los escucho. Barra, no los escucho. Que tu boca se vuelva un shofar que anuncia que la iglesia despierta en esta nación. Que los hijos de Dios despiertan. Al norte, al sur, al este, al oeste, de mar a mar, de frontera a frontera. Despiértate, México. Despierta, iglesia. Al que está sentado en el trono, al que vive para Siempre y siempre sea la gloria, sea la honra y el poder. sea la gloria, sea la honra y el poder. Al que está sentado En el trono, Señor, que vive para siempre y siempre, sea la gloria para ti, Señor. sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. cantamos. Santo, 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 santo eres. Santo Padre, Santo Jesús, Santo Espíritu Santo. Oh, Santo Espíritu, Santo Padre, Santo Hijo de Dios. Santo, santo eres tú. Que está sentado en el trono, al que vive para siempre y siempre, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. Que está sentado en el trono, que vive para siempre y siempre, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder, sea la gloria, sea la honra y el poder. Oh, si rompieses los cielos. Isaías 64, verso 1. Oh, si rompieses los cielos y descendieras. Desciende, Padre. A través de tu Espíritu desciende.
Y a tu presencia, Santo Espíritu, se escurran los montes, se levante todo monte que se ha levantado y que nos impiden el paso. Rompe los cielos, Señor, como fuego abrasador, como fuego abrasador de fundiciones, fuego que hace hervir las aguas, para que hagas notorio tu nombre a tus enemigos. Haz notorio tu nombre, haz notorio tu nombre a tus enemigos, y las naciones tiemblan a tu presencia. Que sea evidente entre todas las naciones tu mano, oh Dios, tu mano sobre Israel, oh Dios. Cuando haciendo cosas terribles, cuales nunca esperábamos, descendiste y huyeron los montes delante de ti. Haz cosas terribles, Señor, haz cosas terribles. Espíritu de Dios, haz cosas terribles. Ni nunca oyeron, ni oídos percibieron, ni oído ha visto a Dios fuera de ti que hiciese por el que en Él espera. En ti esperamos. Haz cosas que nunca hemos oído, que nuestros oídos no percibieron. Sal al encuentro, Dios. Sal al encuentro con tu justicia. Con alegría haz justicia de los que nos acordamos de ti en tus caminos. Hemos perseverado, Señor, durante largo tiempo. 1116 días de oración, oh Dios. De temprano te buscaré. Hemos perseverado, Señor, por largo tiempo. Contéstanos, oh Dios. Contéstanos, Señor. Contéstanos, oh Dios. Invocamos tu nombre, despiértate. Tú dices que no hay quien invoque tu nombre y que se despierte para apoyarse en ti. Nosotros sí nos hemos apoyado en ti y hemos invocado tu nombre. No nos dejes marchitar, Señor. Que no se marchite nuestra iglesia, nuestra vida, nuestra salud. Que no se marchite tu unción, oh Dios. Tú eres nuestro Padre y nosotros barro. Tú el que nos formaste y nosotros somos la obra de tus manos. No te enojes sobremanera, oh Señor. Te lo ruego, no tengas memoria de nuestras iniquidades, porque somos pueblo tuyo. Somos pueblo tuyo. Dale un fuerte aplauso al Señor. Dale fuerte aplauso al Señor. Dale fuerte aplauso al Señor. Creo que mi predicación, la conferencia, no la di, pero la vivimos. Qué maravilloso es el Espíritu Santo. Él es el guiador y Él es el que debe hacer lo que quiera siempre. Simplemente ir detrás de Él. Dale un fuerte aplauso al Señor. Dale un fuerte aplauso al Señor. Otro día se las daré esta conferencia. En alguna otra ocasión. Si es que el Señor quiere. Y si no, que quede para la historia. Una vivencia. Una vivencia. Esto fue un congreso. Esto fue como un día de congreso. Qué impresionante. Qué impresionante. Mujer, eres sana, eres libre. Tu cuerpo se tiene que sujetar a Jesús. Tus hormonas se tienen que sujetar a Jesús. Al nombre poderoso de Jesús. Hola, quiero invitarte a que abras tu corazón y puedas recibir a Jesús en tu corazón. ¿Sabes?
De tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Jesús murió en la cruz del Calvario por tus pecados y por mis pecados. Y hoy esa salvación puede entrar a tu corazón si abres esa puerta y permites que Jesús entre. Él está tocando la puerta de tu corazón. Si escuchas su voz, si abres la puerta, dice que Él entrará y cenará contigo. Así que hoy puede ser un día de salvación, de que Dios te lave y te limpie de todos tus pecados. Así que repite conmigo, dile: Señor Jesús, te pido perdón por todos mis pecados. Te doy gracias porque tú moriste por mí en la cruz. Te pido que me laves y me limpies con tu sangre preciosa. Escribe mi nombre en el libro de la vida y ayúdame a conocerte cada día. Quiero caminar contigo todos los días de mi vida, desde hoy y para siempre. En el nombre de Jesús, amén.